Nú allar helstu kerfisstillingarnar í Windows 8 að fyrir mörgum þá hefur nú verið svona óþægilegt og flókið að finna þessar stillingar allar en nú í Windows 8 einn uppfærslinu þá það komið hérna í startnappin og það sem þarfst að gera að hægri smellan og þar færðu allar helstu aðgerir hérna upp í lista og til dæmis núna hefur aldrei verið einfaldara að eyða út hugbúnaði því að þá hægri smellur í rauninni þessum glugga hérna startnappnum og ferð hérna í Programs and Futures og smellir á það í rauninni og færð hérna upp þennan glugga og í þessum glugga sem að tengist á í rauninni bara Control Panel hérna að hérna er kom upp þau forrit sem að eru í tölvuninni og ef þú ætlar að eyða einhverju forrit út eins og til dæmis ef ég ætla að eyða út þessu BitTorrent hérna að þá smelli ég á BitTorrent og smelli hérna síðan á Uninstall og þá eyði ég öllum hugbúnaðum út úr tölvunni hérna. Það er líka þetta hægri smella og smella á Uninstall. Þannig að loka þessu forritum með því að smella hérna á exit. Nú næst er það Power Option, það er hérna fyrir þá sem eru með til dæmis ferðatölvu og nú er þetta tekið bara upp á turnvél og þá get ég í þessu stillingum til dæmis ef ég er með á raflöðu eða tölvunni sambandi þá get ég breytt þessum stillingum. Það er að segja þegar hún er á raflöðu eða þegar hún er í sambandi. Þannig ég þarf ekki að eiga við þessar stillingar hér en það er voðalega aðgengilegt núna að hægri smella og fara bara í Power Option hérna. Nú System það er hérna, þessi gluggi hérna að þá er ég rauninu bara komin inn í Windows já, helstu kerfistillingarnar hérna. Það er að segja að hérna fæ ég allar upplýsingar stýrikerfið, hvað hún er mörg gigabæti í vinnsluminn og annars slíkt. Þannig að hérna koma allar upplýsingarnar bæði með leif og annars slíkt og hvað vélinn heitur annað, það er allt hérna. Það er í þessu glugga hér. Nú þegar þú ert að upplifa það að eitthvað af þessum stillingum í vélinni eða eitthvað einhverjum svona hlutum sem hefur verið að setja til dæmis í USB raufina að ef að hlutnir eru ekki að virka að þá er gott að fara í Device Manager. Það er þetta hérna, hægri smellu og fyrir Device Manager og þá sé ég hérna í lista ef það er eitthvað að. Ef að þessi listi hérna, ef að þessar litlu þríðingar vísa allir til hægri og það kom einhver felluglugar þá virka öll kerfin í vélinni. Og þannig að það er bara mjög gott að þú sér svona mynd að þá er allt í lagi, ef það er einhver upprópunarmerki eða einhver gulir punktar þá er eitthvað að. Loka þessu. Nú síðan hérna, ég kemur svona strik hérna sem að aðskilur svona helstu kerfistillingarnar við aðra hluti. Task Manager, að hérna í þessu glugga að þá sérðu hvaða forrit er í kyrslu, svona. Og hérna í þessu glugga þá getur líka farið í startup og hér sérðu líka öll þau forrit sem að keyra sig upp þegar þú kveikir á tölvunni og þú getur í rauninni slökkt á því hérna. Það er að segja ef það er eitthvað forrit hérna sem þú vilt ekki að sé að keyra sig upp eins og kannski í þessu tilfelli hjá mér tölvusíminn að þá er hann disablaður. Það er að segja hann er ekki hægt að kveikja honum. Þannig að ef ég smelli hérna og ég ætla að láta hann að ræsa sig að þá fer ég í Enable og endurræsi tölvuna. Þannig að skoða það bara hvernig þetta lítur út hjá þér og aftengdu það með því að fara í Disable eða Enable. Þannig að þú stjórnar þið hérna hvaða forrit er að keyra sig upp þegar þú ræsir tölvuna. Það er engin ástæði fyrir að ræsa kannski þegar þú setur upp forrit í tölvu og þá vilja flest forritin helst láta ræsa sig upp. En það er engin þörf á því, þetta tekur og getur minni eða vinnsluminni í tölvunni og eins og til dæmis þetta iTunes Helper, ég þarf ekki að hafa það í vinnslu, en það er það aftengt, nú QuickTime, aftengt, og alls konar svona hlutir sem að ég þarf ekki að nota, ef ég þarf að nota þá ræsi ég það bara sjálfur, þarf ekki að nota tölvuna að gera það. Þannig að farðu þá í, með því að hægri smella og fari í Task Manager, farðu þennan glugga hérna og fari í Startup og breytir þessu stillingum hér. Nú kerfistillingin Control Panel, hún er hérna líka, finn hana hér, smetla hana og hérna er ég rauninni bara með aðgengja öllum helstu stillingum í tölvinni og það er bara þessi gluggi hér. Nú ef þú ert að fara inn í þetta í fyrsta skipti þá er ekkit ólíklegt að þessi gluggi lítur svona út og þá er búið þjæppa alltaf saman eftir efnisflokkum sem við finnst það þægilegt en mörgum finnst þægilegt að hafa líka bara í large icon, þá sérðu þetta svona. Loka þessu hérna.
hægri smell aftur. File Explorer, það margir kallað þetta líka Windows Explorer, en hérna getur kallað fram þennan klukka hér til að vinna í skjólanýjunum í tölvunni. Nú það líka hægt að nota bara Windows E á lyklaborði. Haldin Windows takkanum og ít á E og þá færðu þennan sama klukka. Það að segja File Explorer. Nú þeir sem að kunna vel við að nota Search eða leita í tölvunni þá það bara hér, hægri smella og smella Search og þá kemur hérna leitarkluggi og lítill gluggi hér sem að það sem að ég get svona skilgreindurinn hvernig og hvar ég ætla að leita everywhere, skjölum, web images eða web videos svona ágætt, þetta bara raunir flýtir leitinni að geta valið eitthvað flestir hafa bara valið everywhere og síðan hérna að run ef þú ætlar að nota run gluggan upp og keiri eitthvað upp eins og bara Excel sem dæmi skrifa í Excel, vítvæntir og þá ræs ég Excel. Hérna í rauninni með því að nota run þá þarf ég að þekkja ræsiskrána sjálf hvað hún heitir. Þannig að segja ég ætla að opna Word þá ekkert víst að ég dugi mér að skrifa Word það getur vel að þurfa að skrifa WinWord til dæmis. Nú, svo á lokum þá þetta að kalla fram desktop skjáborðið þar sem ef ég með forrit hérna upp á skjá hjá mér og ég þarf einhverjum þetta vegna að koma strax á skjáborðið þá hægri smell ég, smella desktop, þá eru all forritin opin en ég sé skjáborðið. Það eru önnur flýtilegu lyklaborðið sem að gera það verkum að ég sé skjáborðið, þar sem ef ég hérna uppi með forrit, að haldinni Windows og ítá M á lyklaborðið, að þá fell ég all forritin þetta niður og sé desktopið. Og síðan þetta að fara hérna í shutdown og sign out með því að hægri smella og slökka þá tölvunni hérna. Eða gera þessar aðgerðir sem í bóði.